Pilar, estás en plena clase, non? Sí. Cantas horas ves á semana aquí a clase? Todos los días. Todos os días. Sempre hice de todo, ballet, yoga, aeróbic. Ahora empecé en serio, ya que estoy jubilada, bla, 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 con esto que me gusta mucho. Mira, son 7 pull-ups y después son 6, 100, 4, 100 metros, 3, 100 metros, 2, 100 metros, 1, 100 metros. Y acaba a los 12 minutos. Carai, xa me cansei. Así que este es el momento importante. Esta que actividade é? Esto es el remo. Ai, mi má, que Sí. forza tes. Pero esto, ti cantos anos tes? 74. En total, ao día, cantas horas de deporte fas? Hora y media, todos los días. Fin de semana incluído? El fin de semana hago yoga en casa. O yoga relaja musculación, estira, o crossfit exige aeróbic, fortaleza. Non, está moi ben combinado. Síntome moi ben, eso é importante. Acabas e sínteste ben e tamén rejuveneces. Mira, ahora mismo unha amiga miña que vai a yoga inciteina a que viñese aquí a cross. Empezou a semana pasada e gústalle moito. Acaba de empezar, ten 53 anos. Bueno, me dá un subidón cada vez que vengo. Además que é moi adictivo, eh? Moi adictivo, é como unha droga. Ten que gustarche, a min gústame moito. Eso de que o deporte rexuvenece e dá felicidade. Totalmente. Las endorfinas, claro que es una droga. Cada vez que haces deporte, pues te sientes muy bien. Y para el cerebro es buenísimo eso. E ti viviches fora moitos anos de Galicia. Sí, mira, estuve en Montreal. Marchei cando tiña 7 anos. Estuve vivindo alí 31 anos. E despois viñen para aquí, pa Coruña. Tamén estudiei de noite traballando e con nenos. Fixen unha licenciatura en filoloxía inglesa. Eso mentras facías deporte, mentras tiñas nenos, todo. E despois xa me jubilei. Me jubilei bastante pronto. Pero do crossfit non te vas xubilar. Non, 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 non. Ti estás en forma mellor que moita xente que ten menos Pero tamén me cuido, eh. Non como pan, non como cousas nin cousas azucaradas. Verduriñas galegas esas. Verduras, carne, pescado, queso, mucho queso, frutas, sí, sí. Tampouco como moito, o sea, non é que a comida me atraiga moito, eh. Que sorte. Todo está en la voluntad, eh. Que tú crees que si está un pastel ahí que yo no tendría ganas de tomar un pastelcito? Sí, pero no lo tomo porque digo que no, y pues, punto. Le digo a mi cerebro, tú no vas a probar eso, punto. Eso sí, mi vino tinto con mi chocolate negro todas las noches. Oh, vou tomar iso a ver se me dá por facer crossfit.